Amen. Score, 6-4 in favor of GCash. Same ball. Time remaining, 7 minutes, 10 seconds. 12 to shoot, 12 to shoot. Aro, same ball. Oras. Number 7, it's your second personal foul. Ay, sakay, pero sakay. Shoot! Kyrie Irving. Kyrie Irving. Recall, recall. Time remaining, 2 minutes, 5 seconds. 10 to shoot. Five. Time remaining, 1 minute, 20 seconds. Observe time out. Ako na, Jay. Ako na, Jay, ah. Akaw na, Jay Gaspar, ah. Observe time out. Time out. Time out. Team Gigas. Number 7, pre. Time out. Number 7 na, Paul. Paul. Number 7. Bravo, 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 bravo. Paul, Paul. Bravo, number 7, number 7. Para may number 7. 10 all. Number 7, Bravo. Team Sagor, duara ray foul mo. Mga ba, number 7? Dead. Team Gigas. Bravo. Bravo.